Hello family members, aji bi moi la vlog te apni khan sob ke welcome. Aji ami moi la past life la ekta experience kuribole ase. Etu kina hona moi experience pra moi bhat duibar khabole napare. Etu laga main reason toh bacha time te moi khan didi moi khan toh ekta ghor te berabole jaise, toh ekta sati ekta, ekta bacha ekta log paise. Tai toh tai la ghor te bhat khabole moi khan jaisile, ekta fruits aro fruits bi kobo pare, vegetables bi kobo pare, moi khan kacha bi khabo pare aro paka bi khabo pare. Toh etu toh pakai na thakise, tai khan la ghor te toh bishi tasty thakise. Toh moi khan etu khabo koina ja time te tai la pati te borta olaise. Toh etu ekta khaisile, bishi taste thakise. Toh moi khan sob ekjon ekjon pai lobo koina tai ke bishi tai la etu lobole try kurise. Toh tai toh gusa uthi na etu din tai toh singan olai na singan sob ke lagai dise, etu fruit sob ke pakai na thaka ke. So etu experience pra dikhi na aji tak moi toh yat bhat duibar khabole time te moi etu yat kure. Etu na moi bhat khabole napare. Hoile bi first bhat kha time te toh moi kile yat nathake koile bhuk lage, etu time te toh first bhat toh khabo pare. Hoile bi second bhat, second thala time te khabo koile etu yat ahina etia tak moi bhat duibar khabo napare. Apni khan bi enika past incidents te enika happen kurise koile, enika happen kurina thakise koile, bhat kha time te ekbar yat kurina, apni khan ekbar yat kurina enika feelings ahise koile, ekbar moi la comments te bhatai dibi.